Amasapen tah a hinkho damna eipeuva, tarik 15, July lhapa, kum 2021, short devotional sermon neikhom kit thei dinga nikho pha imu kit jeh un, phat pha eipeuva, hatchungnungpa Pathen loupina le choi-atna ipeuvin ahi. Tunia phat chomcha imankhomna diuvin, ikihoulimkhomna diuvin, tahsa a hatna neiloute Pakai Jesu Christa bel u hite, ti hi chomcha ikiseipeh nomun, hiche thudol in ikitilkhou nomun ahi. Pansatna dingin Number bung 21, chang 8, keiman hin simdoh ing kate. Chujongle Pakaiyin Mosi henga aseiyin, golse hangtah lim khat semin lang, hichu moljol khat chunga tahdoh temin, koi koi hijongle gulin achuh tengle, nangma gul lim sem chu avetna ahile, hing jeng jeng ding ahi, ati. Pathen in athu isimdoh u, ichan chung cheh uva din mal eisompeh tauhen. Tuni nikho phat in Israel mite chun gamthip gam ana jot uve. Hiche gamthip gam ajot lai uva chun Pakaiyin van manna le vamim in avah in ahi. Tuni nikho phat hin eihon jong ihou in ho kikhah gam tan. O, Pathen mina, Pathen houkhomna dingin ikipolkhom thei tapouve. Itobang gamthip ijot u hitam ti hi ngaito hite. Mi tampi alunglha jong i um diu, houin akikai thei tapoi tia lungkhama lungdong jong i um diu ahi. Hinla, Pakaiyin amite, Israel mite van manna le vamim a avah jing bangin, eiho jong ahinna lhagaovin eivil jing uve ti jong hi isuhmil lou diu. Hijeh chun kisonna neilou, kisonna neilou ten Jesu a kisong u hitin, Jesu bel u hite ti hin chomcha khat tuni hin iphat u ho ana pedoh u hite. Israel te chun Canaan mite gal a ajo tauve. Canaan mite gal a ajo u chu Pakai Pathen in galjona apeh u ahi. Hinla amahon hiche chu asumil uvin, ahung kisong kha tauvin ahi. Alamkai pau Mosi chun, Edom mite, Edom lengpa jah a chun, nagamsung u kajot thei diu ham, tin phalna athum tan ahile, Edom lengpan phalna ape tapoi. Hiche phat chun, Hor molsang panga, hiche twipi san pang phaicham chu, Israel mite, Mosi lamkainan hiche gamthip a chun ahung tauvin ahi. Mosi chun agalmite chu akisatpi nomlou ahipon, hinla Mosi in aphapen tah galmite kimaitopi sanga, galmite peldoh theina lampi joh chu ahol a, ami Israel te Pakai Pathen in anganse, avet hoi ding, apui hoi dinga anganse, Canaan gam puilut dinga anganse miho chu agalmite joh hi apelpi ahi. Hiche phat chun Israel mite chu alunghang uvin, hiti hin asei tauve. Hibang gamthip a neh ding umlou, don ding umlou, hiche gamsunga hi neipui u ham, tin amaho ana phun tauvin. Don ding twivei aumpoi, thisah gam ding neitiu ham, tin Pakai douna le alamkai pau Mosi dounan thu ana sei tauvin ahi. Hiche atwi a-al lam kihelou, an hila kalohsoh gam sihseh tauve, atiuvin ana phun tauvin ahi. Hiche atwi a-al atiu hi ipi hintem, Pakaiyin van manna apeh uva, Pakaiyin vana kona vamim apeh u chu, aneh kham diu apeh jing u chu, hiche atwi a-al la kihelou atiu, Vamim le vana, mana apeh u, aneh u jong chu, kalosoh gam sihseh tauve tin complain abol un, Pakai douna le Mosi dounan thu asei tauvin ahi. Tunia hin, igel diuva deium chu, Israel mite hin Pakai lunghan akilodoh tauvin ahi. Hijeh chun Pakai alunghang behseh in, vana kona vamim apeh a, vana kona mana apeh a, hiche chu alosoh gam sihseh tauva ahile tin Pakai in amaho Israel mite gotna apetan, engbolna ahin petan ahi. Gulsehang alansah in, hiche gulsehang ho chun achuhkhah penpen chu apen in athin, mi tampi hiche gamthip gam chun athi tauvin ahi. Hiche gamthip gama athi phat uva chun, amaho jong ahung kisih kit tauve. Ahung kisih kit un Pakai ahin bel un. Nangma douna le Pakai douna a thu kasei u, ahilouleh kachonse behseh tauve. Hijeh chun nei ngaidam un tin amahon jong, keiho achonse a kahi tauve. Ajeh chu Pakai le nangma dounan keihon thu kasei un ahi. Hijongle nangman Pakai henga nei taopeh teitei un lang, aman keiho lah a kona hin gulse jouse ladoh jeng hen ti chu angaichat pen u ahung hitai. Tunia hiche Israel te thusim, amaho akisong u, Canaan mite chu amaho thahatna ajo ahipoi, Pakai in galjona apeh ahi. Hiche jeh chun Edom mite gal a bol ding jong chu amahon angapchat thet u ahi. Hinla, hiche sang chun alamkai pau Mosi in apelpi in gamthip gam ahin hopi tan ahile, hiche chun Pakai dounan ahung chonkha tauvin ahi. Melmate peldoh theina dinga Pakai in lampi eipeh tengleu, hiche lampi chu akhoh le melma aumlou vanga chu lamsao ahi lambai ahi. Hitobang phat chu ahung tengle, eiho jong Pakai douna a ina chonkhah jiuvem ti jong ina kingaito diuvin sopite ho ikitimun ahi. Hiche amaho thusim, hiche athusim uva kona ikihilna thei u phabep gaseidoh u hite. Israel te akison jeh un Pakai le Mosi dounan thu asei tauvin. Chutengle galjona anei jouseu chu Pakai jah a kon ahi ti ahepha pouvin ahaimil gam tauve. Tuna goljona inei jouse, tahsa lam hen, chihna thepna lam hen, service hen, ipi lamdol hijongle Pakai a kon goljona ahi. Sum le pai imu jouse jong Pakai a kona goljona inei a, Pakai in eipe ahi ti hi isuhmil lou diuvin Pathen mina ikitimun ahi. Pakai douna gaso chu ipi ham tile thina, engbolna thina chu ahitan ahi. Hijeh chun gulse alangin amaho chu achuvin athi gam tauve. Hiche chu Pakai douna gaso chu ahi e. Tunia jong Pakai douna, Pakai lungdeilou lama itahsa, ihinkho ipui tengle nopna akitoh jipoi. Hijeh chun gentheina le lhisona, kana, ahiloule gimna ho itoh jiuve ti jong chu isuhmil lou diuvin ikitimun ahi. Pakai a kon hinna amu tauve. Pakai a kon damna go hilouvin, hiche gamthip gam chun avela hinna amu tauve. Gulin achuh jongleu, amaho chu hing dingin Pakai in thu apetai. Gulse hangtah lim khat semin lang, hichu moljol khat chunga tahdoh temin, koi koi hijongle gulin achuh tengle, nangma gul lim sem chu avetna ahile hing jeng jeng ding ahi, ati. Pakai Pathen in akisih uva, alung ahin hei uva, Mosi koma, nei taopeh uvin, keiho koma kona gulse jouse alahmang na dingin, Pakai Pathen henga nei taopeh un ati chun, Pakai Pathen in gulse ho chu alamang deh pon ahi. Pakai Pathen in abol chu ipi ham? Gulse jong aumsah e, gulse engbolna jong chu alansah jing nalai e. Hinla, hiche gulse chun achu uva, achukha penpen chun gimbolna achan tengle, adamna ding a provision khat joh asempeh in ahi. Hiche chu ipi ham, sum-eng lima, hiche bronze lima, gulse lim asema, moljol a atahdoh ding. Amavang gulsen, engbolna gulse ho chun, achuh penpen chun, atahsan a hiche sum-eng a kisem gulse lim chu avet popo le hing jeng jeng ding ahi. Adam go ahipoi, thina a kona galkai a hinna amu ding ahi ti pa chu Pakai Pathen in thu ape ahi Mosi. Hijeh chun Mosi in jong abol in, hiti chun gamthip gam a chun mi tampi athi jou nungin mi adam loi, ahing loi jong aum kit in ahi. Tuni nikho a ikitilkhou nomna pen u chu COVID-19 hise hi, tulai vannoi mi tampi athi in, aching, athem, ahao, avai, achunga chu penpen hi athi in ahi. Koima adamdoh jong aum nai, koima jouse athipoi. Tunia iseipeh nom u chu, ichonset jeh uva, iphatlou jeh uva, COVID-19 chu ichan u ahipoi. Hiche coronavirus kiti chu ichonset jeh uva ichan u ahipoi. Ahiloule, ichonphat jeh uva jong, Pakai anga chonpha ikisah uva, ahiloule mihem anga chonpha tah a ium vang uva jong, hiche COVID-19 a kona hi hoidoh a jong ihi deh kit pouve. Amavang, hitobang natna a kona hoidoh theina chu ipi ham? Pakai Pathen ibel uva, ikisih uva, tahsa mihing hina, ama deilou lama ikimanchahna jouseu hi, ama anga ikipeh tha uva, ama anga Pakai tia ama mai ivet uva, ama ibel tengleu, aman damna eipeh diu ahi ti pa hi, tunia damna go hilouvin, hinna eipeh diu ahi, hiche COVID-19 a kona galkai ding ihiuve ti pa hi, isuhmil lou diuvin, Pathen mina ikitimun ahi. Ipi natna hijongle, ipi boina hijongle, ipi hahsatna hihen lang, itobang gentheina hijongle, Pakai ivet uva, ama ibel uva, ama ikipehdoh uva, o keima thahatna umpoi, tahsa hatna neilou kahi tia, Pakai Jesu Christa chu ibel uva ahile, sum-eng a kisem, moljol a kitahdoh banga chu, ama jong Calvary Cross a ihinna diu le, tonsot hinna eipehna diu, tahsa jong damna, lhagao a jong damna eipehna diuva, ama chu Calvary Cross chunga chu hung kikhenbeh a, ijakai galjona aman eisempeh u ahitai ti hi ikiseipeh nomun ahi. Hijeh chun tunia short devotional sermon ana ngailha a, hatna neilou ten tahsa a, hatna neilou ten Pakai Jesu Christa bel u hite ti hi tunia chomcha ikitilkhou nomnau ahin, Pathen in short devotional sermon ngailha jouse mal eisom cheh tauhen. Amen.